तस्मै नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरु योगेन चित्तस्य पदेन वाचां मलं शरीरस्य च वैद्यकेन योपाकरोत्तं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि. So today's class we will be finishing up the last 4 sutras in this pada, and we will be revising this Vibhuti pada. Kshana. So as I said yesterday, we will be doing this with the Shruti so that you get a practice of doing it in the Parayana and in the flow. Kshana tat kramayoho sanyamat vivekajam jnanam. Kshana tat kramayoho संयमात विवेकजम ज्ञानम क्षणतत्क्रमयोः संयमाद्विवेकजं ज्ञानम. Complete sutram. क्षणतत्क्रमयोः संयमाद्विवेकजं ज्ञानम. क्षणतत्क्रमयोः संयमाद्विवेकजं ज्ञानम. Next sutram. जाति लक्षण देशैः अन्यता अनवच्छेदात्. Focus on the Mahaprana cha. Tulyayoho tataha pratipattihi. This is a double ta. We tend to just say pratipati, but this is patti. You have to remember to stress here. Jati lakshana देशैः अन्यता अनवच्छेदात् तुल्ययोः ततः प्रतिपत्तिः जातिलक्षणदेशैः अन्यतानवच्छेदात् तुल्ययोस्ततः प्रतिपत्तिः. So here when jati lakshana deshaihi combines with the next word, the visarga is replaced by a ra, rakara or repa. So and then after that, after anavachhedat and
the same the letter is repeating in the next the first letter of the next word. So we have to stress here anavachhedat tulyayoho. So remember that it's not anavachhedat tulyayoho. You have to stop or give a stress here. Tulyayoho and tataha. That becomes tulyayos tataha. And as you know the upadmanya tatah pratipattihi. Let's try the whole sutram. जातिलक्षणदेशैरन्यतानवच्छेदात् तुल्ययोस्ततः प्रतिपत्तिः जातिलक्षणदेशैरन्यतानवच्छेदात् तुल्ययोस्ततः प्रतिपत्तिः जातिलक्षणदेशैरन्यतानवच्छेदात् तुल्ययोस्ततः प्रतिपत्तिः. Very good. So if anybody finds it difficult to hold the breath completely, you can stop after jati lakshana deshaihi, or you can stop after anavachhedat also. This would be a better place after anavachhedat. Okay. Tarakam sarva vishayam sarvatha. Focus on the mahapranatha. Avishayam akramam cha iti vivekajam jnanam. Tarakam sarva vishayam sarvatha avishayam akramam cha iti vivekajam jnanam. Tarakam sarva vishayam sarvatha vishayam akramam cheti vivekajam jnanam. Tarakam sarva vishayam sarvatha vishayam akramam cheti vivekajam jnanam. तारकं सर्वविषयं सर्वथा विषयमक्रमं चेति विवेकजं ज्ञानम् तारकं सर्वविषयं सर्वथा विषयमक्रमं चेति विवेकजं ज्ञानम्. Okay, good. Sattvam पुरुषयोः शुद्धि साम्ये कैवल्यम् इति सत्त्वपुरुषयोः शुद्धि साम्ये कैवल्यमिति. So when we combine it, sattva purushayoho, this visarga you can write on top like sha, a double sha, because sattva purushayoho and shuddhi samye turns into sattva purushayo shuddhi samye. You need to give a double sha instead of saying the visarga.
सत्त्वपुरुषयोः शुद्धिसाम्ये कैवल्यमिति सत्त्वपुरुषयोः शुद्धिसाम्ये कैवल्यमिति सत्त्वपुरुषयोः शुद्धिसाम्ये कैवल्यमिति perfect okay इति इति पातञ्जल पातञ्जल योगसूत्रेषु योगसूत्रेषु तृतीयः तृतीयः विभूतिपादः विभूतिपादः इति पातञ्जलयोगसूत्रेषु तृतीयः विभूतिपादः इति पातञ्जलयोगसूत्रेषु तृतीयः विभूतिपादः इति पातञ्जलयोगसूत्रेषु तृतीयः विभूतिपादः. So one time I will chant this whole padam quickly, and after that anybody can raise their hand and we will allow people to chant and we will give our observations and feedback. Okay. पातञ्जलयोगसूत्राणि अथ तृतीयः विभूतिपादः देशबन्धश्चित्तस्य धारणा तत्र प्रत्ययैकतानताध्यानम् तदेवार्थमात्रनिर्भासं स्वरूपशून्यमिव समाधिः त्रयमेकत्र संयमः तज्जयात् प्रज्ञालोकः तस्य भूमिषु विनियोगः त्रयमन्तरङ्गं पूर्वेभ्यः तदपि बहिरङ्गन्निर्बीजस्य व्युत्थाननिरोधसंस्कारयोरभिभव प्रादुर्भावौ निरोधक्षणचित्तान्वयो निरोधपरिणामः तस्य प्रशान्तवाहिता संस्कारात् सर्वार्थतैकाग्रतयोः क्षयोदयौ चित्तस्य समाधिपरिणामः ततः पुनः शान्तोदितौ तुल्यप्रत्ययौ चित्तस्यैकाग्रतापरिणामः एतेन भूतेन्द्रियेषु धर्मलक्षणावस्थापरिणामाप्याख्याताः शान्तोदिताप्यपदेश्य धर्मानुपाती धर्मी क्रमान्यत्वं परिणामान्यत्वे हेतुः परिणामत्रयसंयमादतीतानागतज्ञानम् शब्दार्थप्रत्ययानामितरेतराध्यासात् सङ्करस्तत्प्रविभागसंयमात् सर्वभूतऋतज्ञानम् संस्कारसाक्षात्करणात् पूर्वजातिज्ञानम् प्रत्ययस्य परचित्तज्ञानम् न च तत्सालम्बनं तस्याविषयीभूतत्वात्
कायरूपसंयमात् तद्ग्राह्य शक्तिस्तंभे चक्षुष्प्रकाशासंप्रयोगेऽन्तर्धानम् सोपक्रमन् निरुपक्रमन् च कर्म तत्संयमादपरान्तज्ञानमरिष्टेभ्यो वा मैत्रादिषु बलानि बलेषु हस्तिबलादीनि प्रवृत्त्यालोकन्यासात् सूक्ष्मव्यवहितविप्रकृष्टज्ञानम् भुवनज्ञानं सूर्ये संयमात् चन्द्रे ताराव्यूहज्ञानम् ध्रुवे तत्गतिज्ञानम् नाभिचक्रे कायव्यूहज्ञानम् कण्ठकूपे क्षुत्पिपासानिवृत्तिः कूर्मनाड्यां स्थैर्यम् मूर्धज्योतिषि सिद्धदर्शनम् प्रातिभात्वा सर्वम् हृदये चित्तसंवित् सत्त्वपुरुषयोरत्यन्तासङ्कीर्णयोः प्रत्यया विशेषो भोगः परार्थत्वात् स्वार्थसंयमात् पुरुषज्ञानम् ततः प्रातिभश्रावणवेदनादर्शास्वादवार्ता जायन्ते ते समाधावुपसर्गाप्युत्थाने सिद्धयः बन्धकारणशैथिल्यात् प्रचारसंवेदनाच्च चित्तस्य परशरीरावेशः उदानजयाज्जलपङ्ककण्टकादिष्वसङ्ग उत्क्रान्तिश्च समानजयाज्ज्वलनम् श्रोत्राकाशयोः सम्बन्धसंयमात् दिव्यं श्रोत्रम् कायाकाशयोः सम्बन्धसंयमाल्लघुतूलसमापत्तेश्चाकाशगमनम् बहिरकल्पिता वृत्तिर्महाविदेहा ततः प्रकाशावरणक्षयः स्थूलस्वरूपसूक्ष्मान्वयार्थवत्त्वसंयमाद्भूतजयः ततोऽणिमादिप्रादुर्भावः कायसम्पत्तद्धर्मानभिघातश्च रूपलावण्यबलवज्रसंहननत्वानि कायसम्पत् ग्रहणस्वरूपास्मितान्वयार्थवत्त्वसंयमादिन्द्रियजयः ततो मनोजवित्वं विकरणभावः प्रधानजयश्च सत्त्वपुरुषान्यताख्यातिमात्रस्य सर्वभावाधिष्ठातृत्वं सर्वज्ञातृत्वं च तद्वैराग्यादपि दोषबीजक्षये कैवल्यम् स्थान्युपनिमन्त्रणे सङ्गस्मयाकरणं पुनरनिष्टप्रसङ्गात् क्षणतत्क्रमयोः संयमाद्विवेकजं ज्ञानम् जातिलक्षणदेशैरन्यतानवच्छेदात् तुल्ययोस्ततः प्रतिपत्तिः तारकं सर्वविषयं सर्वथा विषयमक्रमं चेति विवेकजं ज्ञानम् सत्त्वपुरुषयोः शुद्धिसाम्ये कैवल्यमिति इति पातञ्जलयोगसूत्रेषु तृतीयः विभूतिपादः. Anybody interested can raise a hand or
we can choose people as well. Okay, Bhagya and team. I'll just shift the slide back to first. You can chant 10 sutras, Bhagni. From here. Yeah, from here. अथ तृतीयः विभूतिपादः पातञ्जलयोगसूत्राणि Problem. You can continue. देशबन्धश्चित्तस्य धारणा तत्र प्रत्ययैकतानता ध्यानम् तदेवार्थमात्रनिर्भासं स्वरूपशून्यमिव समाधिः त्रयमेकत्र संयमः तज्जयात् प्रज्ञालोकः तस्य भूमिषु विनियोगः त्रयमन्तरङ्गं पूर्वेभ्यः तदपि बहिरङ्गं निर्बीजस्य व्युत्थाननिरोधसंस्कारयो अभिभव प्रादुर्भावौ निरोधक्षणचित्तान्वयो निरोधपरिणामः तस्य प्रशान्तवाहिता संस्कारात्. Very nice, Bhagini. So only I will suggest some points just based on the 9th sutram that would give an overall of all the 10 sutras. So Vyutthana, I think there are sometimes you're missing the Mahaprana. So just concentrate on where you have to say the Mahaprana. Another thing is Abhibhava Pradurbhava. So here the pra, I didn't hear the stress on the pa, like you have to say Abhibhava Pradurbhava, because two consonants, when they come together, we have to give stress sometimes, like Chittanvayo, here too, Chittanvayo. Chittanvayo wouldn't give the right meaning or pause. It wouldn't be at the right place. And Nirodha, again Mahaprana. Only the Mahapranas, and sometimes when there is a pra, I don't hear the stress. Those are the only 2 points I would say. Other than that, it's very good. We'll go to the next person. Priya Ramji Bhagini. Ram Ram. Ram Bhagini. सर्वार्थतैकाग्रतयोः क्षयोदयौ चित्तस्य समाधिपरिणामः ततः पुनः शान्तोदितौ तुल्यप्रत्ययौ चित्तस्यैकाग्रता परिणामः येतेन भूतेन्द्रियेषु धर्मलक्षणावस्था परिणामा व्याख्याताः व्यपदेश्य धर्मानुपाती धर्मी क्रमान्यत्वं परिणामान्यत्वे हेतुः परिणामत्रय संयमादतीतानागतज्ञानम् शब्दार्थ प्रत्ययानामितरेतराध्यासात् संकरस्तत्प्रविभागसंयमात् सर्वभूतरुतज्ञानम् संस्कार साक्षात्करणात् पूर्वजातिज्ञानम् प्रत्ययस्य परचित्तज्ञानम् न च तत्सालम्बनं तस्य विषयीभूतत्वात्.
Wow, it was perfect up to here, Bhagini. Tasya Vishayi Bhutatvad. I think you missed this Dirgha. Oh, Yeah, but very good. You can say it again, yes. yeah, thank you. Nacha tat salambanam tasya vishayi bhutatvat. Very good. Your pronunciation is very good, Bhagini. I'm very happy with this. Like I didn't find any mistakes or anything like that. You just continue to practice and improve your speed and no hesitations. So you should not give gap in the middle, like pratyasya, and then think. But I saw that you went back and corrected whenever you found that you were not telling it perfectly. You went back and corrected. That's really good because you know where it's going. That's also important to know. And but over the time you will get it so perfect that you don't even need to go back. You can tell it continuously. Not practice the chanting properly. That's why I think it's not coming continuously. Yeah, no problem. You will have a lot of time before the exam. So the exam should be more after 3 weeks mostly, not immediately. Okay. So you will have time. Dhanyavada. Dhanyawad. Okay. Anybody else wants to chant? We will call names. Amit ji. Okay. After Amit ji, Vaibhav Gupta Mahodaya can chant. Okay. Ram Ram. Yes, Ram. You can start from 21st. कायरूपसंयमात् तद्ग्राह्यशक्तिस्तम्भे चक्षुष्प्रकाशासंप्रयोगेऽन्तधर् कायरूपसंयमात् तद्ग्राह्यशक्तिस्तम्भे चक्षुष्प्रकाशासंप्रयोगेऽन्तर्धानम् सोपक्रमं निरूपक्रमं च कर्म तत्संयमादपरान्तज्ञानमरिष्टेभ्यो वा मैत्र्यादिषु बलानि बलेषु हस्तिबलादीनि प्रवृत्त्यालोकन्यासात् सूक्ष्मव्यवहितविप्रकृष्टज्ञानम् भुवनज्ञानं सूर्ये संयमात् चन्द्रे ताराव्यूहज्ञानम् ध्रुवे तद्गतिज्ञानम् नाभिचक्रे कायव्यूहज्ञानम् कण्ठकूपे क्षुत्पिपासानिवृत्तिः. Perfect. Mahadaya, very good pronunciation. It is a very good. No comments. Just you need to practice and improve the speed and no hesitation in the middle. And I encourage everybody to try and memorize. Once you memorize, you don't have to worry about scrolling your eyes in the screen and reading each letter, right? But it's very good pronunciation, Amitji. Thank you. Vaibhav Mahadaya. Yeah, we can continue. Ram. Can you hear? Yes, Mahadaya. Kurmadanyam sthairyam. Please repeat again. Read it correctly. Kurmanadyam sthairyam. Very good. Okay. Murdha jyotishi siddhadarshanam. Pratibhadva sarvam. Hridaye chitta samvit. Sattva purushayo ratyanta sangkirnayo pratyaya vishesho bhogah pararthatvat swartha sayamat purushajnanam tatah prati bhashravana vedana darsha swadvarta jayante te samadha upasarga vitthane siddhayah bandhkarna
कारण शैथिल्यात् प्रचार संवेदनाच्च चित्तस्य परशरीरावेशः उदान जयात् जलपंक कंटकादिश्वसंग उत्क्रांतिश्च समान जयात् ज्वलनम्. Very nice, Mahadaya. There's a lot of improvement from last time. I remember how you chanted in the after the second pada, if I'm not wrong, or first pada. There's a lot of improvement. Very good pronunciation. Thank you, ma'am. We'll conclude the class, and tomorrow we will be starting Kaivalya Padam. Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayaha, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukha bhag bhavet. Ram Ram Ram.